Ta. Ej, fizykoterapia. Dawaj, dawaj, słuchaj tego. Interferencje. Yo. Ej. Ta. Sprawdź to. Ta. Fizykoterapia, teraz musisz walczyć, aby nie wrócić z tej bitwy i dziś na tarczy. W tabelce być czarnym z wykrzyknikiem to jest straszne, lecz nie możesz nic zrobić, tylko pójdź zanim zaśniesz. Fizykoterapia, teraz musisz walczyć, aby nie wrócić z tej bitwy dziś na tarczy. W tabelce być czarnym z wykrzyknikiem to jest straszne, lecz nie możesz nic zrobić, tylko pójdź zanim zaśniesz. Ciągi bipolarne, średniej częstotliwości. Wiem, o czym myślisz, ale tak jest prościej. Fizykoterapię od 2 do 8 tysięcy Hz modulowane w amplitudzie z małą częstotliwością przebiegu jak w samochodzie. Od jednostki do 200 modulacja trwa. Ale co musisz wiedzieć? Wektorem interferencji nazywałem bodziec leczniczy. Wektor może być statyczny lub dynamiczny. W statyce skupiamy się na jednym miejscu. Dynamiczny ma działanie obszarowe bardzo dobre. Jesteś z nami na fizyko, to musisz wiedzieć, że statyka zamyka się w jednym obwodzie. Yo, dynamika posiada 4 elektrody w kwadracie. Wiem, że nie chcesz przegrać już na starcie. Trzeba walczyć, aby wygrać jak prądy bipolarne. Ty o zaliczony rok, a one przekrwienne działanie. Fizykoterapia, teraz musisz walczyć, aby nie wrócić z tej bitwy dziś na tarczy. W tabelce być czarnym z wykrzyknikiem to jest straszne, lecz nie możesz nic robić, tylko pójdź zanim zaśniesz. Fizykoterapia, teraz musisz walczyć, aby nie wrócić z tej bitwy dziś na tarczy. W tabelce być czarnym z wykrzyknikiem to jest straszne, lecz nie możesz nic zrobić, tylko pójdź zanim zaśniesz. AME 10 do 20, pobudzenie włókien nerwowych, efektywny skurcz mięśnia. 50 Hz, poprawa trofiki tkanek. 100 Hz posiada przeciwbólowe działanie. Wskazanie do prądu, mięśniobóle, nerwobóle, nietrzymanie moczu, przeciwwskazanie żlaki. Weź to poczuj, skręt jelit ciąża daje ci spokój, silne, przyjemne wibracje, skurcz mięśni, to natężenie prądu. W stanach ostrych i podostrych działanie codzienne, przewlekłych tak samo lub co drugi dzień. Ale teraz spektrum, wiesz co to jest? To jest różnica między najwyższym a najniższym AMF. Jeszcze naucz się tabeli numer 1. Chodź, wytłumaczysz swoje racje, ale bądź tego pewien. Pani doktor mówi, ze wszystkiego można wyjść, ja się trzymam teraz. Trzymaj się i ty, yo! Fizykoterapia, teraz musisz walczyć, aby nie wrócić z tej bitwy dziś na tarczy. W tabelce być czarnym z wykrzyknikiem to jest straszne, lecz nie możesz nic zrobić, tylko pójdź zanim zaśniesz. Fizykoterapia, teraz musisz walczyć, aby nie wrócić z tej bitwy dziś na tarczy. W tabelce być czarnym z wykrzyknikiem to jest straszne, lecz nie możesz nic zrobić, tylko pójdź zanim zaśniesz.